E, sa totoka, totoka vakaoti na sere oqo, na sere ni vanua vakaturaga o Macuata, Siga Damuavanua. Eratou lagata tiko na lewe ni matasere ni valenilotu mai Nasekula. Vakabula tiko yani qo ena yatu Hawaii, ena siga Tusiti mai Viti, sa oti qo na 6 ena 9 na miniti. Qo se qai siga Moniti tiko qo e Hawaii vei keitou, se qai ka 12 tiko ni siga qo, ni vosoti au, ni ka 20 ni siga ni vula o December. Vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni na nomuni rogoca mai na kaci, meda mai dabe vata nikua, da mai veitalanoa. Eda marautaka sara ni da sema sara i Labasa. E gole sara tiko yani qo na vakabula mai Hawaii. Eda na vakabula sara qo vua na noda marama vulagi dokai, vulagi sureti, na marama qasenivuli o Mistress Ana Sorovi Wise. Meu sa bula sia, Mrs Ana. Meu sa bula sia, madam. Meu sa bula sia, au vakabula tiko atu ena yavu siga ni ua. Ni bera ni toso na veitalanoa, au vakavinavinaka vakalevu vei cena na Alou ni rawa ni digitai me dua vei ira na vulagi ena vatavata ni veitalanoa nei Doctor T. Vinaka vakalevu vei Mrs Simmons ena USP Labasa campus, na nomiyau veivakabauti. Sa bera ni toso tiko na noda veitalanoa, au na vakabula tiko atu ina noqu dolodolo tabu, i mai na turaga na Tau Ei Bolatagane, na peresitedi ni matanitu o Viti ni yavu ni ua. Au vakabula vata tiko ga atu vei ira taucoko sara na vuvale rabailevu ena vanua o Caumatalevu. Au sa maka ni cavu yaca noqu dela ena noqu veiyavusa turaga. Vakabula vata tiko ga vei miyau na noqu icaba vakacaca, vata nei miyau, vata noqu, odra na noqu icaba dra sema tiko mai ni yavu ni ua. Miyau sa bula sia. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara marama qasenivuli na nomu gole mai mo mai talanoa tu vei keda ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Na nomu sa vakabula oya, au marautaka vakalevu ni o semata tiko na vanua, semata na veiwekani, o semati ira tale tiko ga na nomu itokani vakacakacaka, me vaka au tukuna tiko ya marama qasenivuli na noa, au sa raica ni sa veikau, vakawavoki na nomu poster, na levu ni vakabula era gole mai na veiyasai vuravura. Au vaqo, isa na marama qo, e levu sara ga na nona veikilai, totoka dina, e? Ni da mai sema tu ena bula vinaka, na bula sia, sega ni dua na tauvimate, da kalougata ni da mai dabe vata na loma ni macawa oqo, me da veiwasei tu ena vuku ni nomudou vanua vakaturaga mai Caumatalevu. Vinaka vakalevu sara marama qasenivuli. Kerea mada ga ni tekivutaka daru veitalanoa, mo ni vakamacalataki kemuni vei keda na nomuni koro, koro ni vasu, kei na vanua ni susu mai kina. Vinaka vakalevu. Au cavutu mai dua na orokisi. Ena vanua o Kawa. Ena vanua o Kawa e oti ina e tolu na yavusa. Noqu valelevu i Kawaira. Na noqu yavusa turaga i Lovelove, na vanua au volai va'awa bula ina, vata na yavusa na Ua. E tolu na yavusa, ka dratou o na ti'ina Labasa, ka dua na yavusa, au tio ina ka veiliutai tio ina, na turaga tamaqu. Au va'abula tio na bula vaturaga o Kawa. Kau va'abula tio na noqu dolodolo tabu i valelevu i Nu'ualofa vei cena turaga na Tui Labasa. Miau bula sia na turaga. Mami sa matai ni miau tio. Na ena talanoata ena so na a baleta na nodatou vanua ena veiyasai vuravura. Au vasu turaga i Burenilau, Leutulevu, na noda dolodolo tabu, noqu valelevu na Asea turaga na Tui Vaturova. Sa rui rabailevu na noqu vuvale, rabailevu noqu veiwekani. Sa rawa ni miau va'adidiataina ena vu ni sa vu'a yarayara na noqu poster ina noa, ni na tovoli ni na vosa tio ni yavu ni ua. Sa rabailevu noqu vuvale, sa sema ina vanua, sema na lotu, sema na matanitu, vata ena veiwekani. Au sema kaka, kau sema rabailevu ena vanua o Vaturova, vata i Macuata. Noqu vuvale sa rui rabailevu. Na vuvale Koibau Vasavulu, na vanua. A sema vata tio ga noqu vuvale Lovonivonu Buceisau, na vanua o Kawa, e valelevu Kawaira. Vata i Tora'acei, nodra tiotio na turaga Tui Nadogo. Kai Nadogo vura ga mai Sakani, mo tou bula sia na koro i vasu. Ka vanua vasu ina tinaqu. Sa rui rabailevu na noqu vuvale. Au va'abula vata tio ga vei miau na qasenivuli Taudrau e Bua Macuata. FTA Fiji, sa bula sia. Noqu vuvale sa rui rabailevu, a maka ni wili wale ga ina na vanua au susu mai ina. Sa sema noqu vuvale ina lotu, ina matanitu. E vata ina noqu toa ina vanua sa veikaravi ina. Au sa veiwali mada ni bera ni toso na nodatou veitalanoa. Dau voli tu ni au na bebe ni vanua ni oro Lovelove. Au kai dau aya vei tamaqu, na bebe ena, a toa tu i loma e dua na vavuvuli. Na kai dua na gauna basia, na saravi na rabailevu, ni ena veiwekani. Au na kiti ni Labasa, au vasu ga i Vaturova. Na valevu. Totoka, totoka. Totoka vakaoti na nomu veiwasei mai, marama qasenivuli, na rabailevu ni nomu veiwekani, e. Totoka vakaoti ni o semata kece mai na va na iwasewase ya. Na vanua, na lotu, na vuli kei na veiwekani. Totoka vakaoti. Sega tale ga ni guileca kina na matanitu ena vuku ni nomu veiqaravi, e, vakacakacaka. Totoka vakaoti. Ia nikua eda sa na qai rogoca kina na talei ni nomu veiqaravi. Ena vakadinadinataki beka kina na vosa ya na bebe. Totoka, totoka vakaoti na nomu sema mai nikua. Ena kena soli mai na yacamuni, au kila e sega ni vakabekataki. Na nodaru mai veitalanoa nikua meda mai vakadinadinataka na yalo ni veiqaravi tiko vei kemuni, marama qasenivuli. Vakacava mada na vanua o ni a vuli kina? O ni a tekivu vuli mai na nomu muri vuli, kalasi dua, nomu lai secondary, rawa ni vakamacalataka tale ga mai ya. E vinaka. Matai au na vakamacalataka mada na vuvale au vuli mai kina, ya na matai ni koronivuli, e. Donu. Au susu mai dua na vuvale dau veiqaravi, baleta beka ni keitou ulu ni veiliutaki ni tou yavusa. Qai dau tukuni vakavulici au kina noqu ta. Qai tukuna o koya, kemudou e sega ni mai tamata ni qaravi. Dou vulica rawa i ke na yalo, na itovo ni veiqaravi ena nomudou yavusa. Ya na matai ni koronivuli au kila, ka vakadeitaki au ina ni bera niu toso veisau vei ira koronivuli meu vuli ka tuberi cake mai ina me yaco mai nikua. Na matai ni koronivuli era na moka vakadua ni na mani sega taina. Au susu mai e dua na orokisi e ciwa ga na ena vale. Makai dau tei tovo tu o tamaqu. E tou lewe tolu veitacini, e tou cakacaka matanitu taucoko. Au kai yakiti duadua. Au yakiti duadua, au kai vuli mai na primary school, au vuli mai Bulileka Kindergarten. Sa dru cakacaka tu na tuaaku. Dua sa tu ina mataivalu, dua sa tu ina matanitu, ina PWD. O yau mo kai yakiti duadua. Kai tovola bo i vei cake o tamaqu, e bo dei muri dra rua na le rua sa la'o. Cakacaka taini o rawa e logo ni tovu e. E au susu mai dua na oro, e ciwa ga na ena vuvale, kai wavoiti au tu na vale ni Aidia. Ara na matai ni oro ni vuli, au sarava ina e dua na bula, kau ila ni dua na vakavuvuli levu au foundation taki mai ina. Me rawa niu toso na vuravura ni vuli. Au dau ro'ova na nodru vakatulewa na o tamaqu vata i tinaqu. Dau ro'ova, rawa ni cala na vakatulewa taucoko ni a taucoko. Me ua ga ni cala na vakavuvuli ni tamaqu. Ara e dua na matai ni oro ni vuli, matevu na isusu ni mai ia. Au kai curu e dua na oro ni vuli Aidia. Bulileka Kindergarten. Oti na noqu kindergarten, au kai dau tiko tu mai kai bua me ra Aidia taucoko tu, ya sa. Au kai dau cudru, ko e a veita, na cava vakarau ni lai vuli ina Labasa, vata ni tiko ina so na oro ni vuli, a vuli ina dra ai Viti viro ga, kai dani au tu na oro ni vuli Aidia. Au kai lai vuli primary school, Bulileka Sanatan Primary School, mai na kalasi dua na kalasi ono. Au vuli tiko i loma ni valevuli, era dau le rua tiko ga na kiti ni Viti. Ena voda kai kiti ni Aidia taucoko. Toso na vuli sa lai vuli secondary school, au lade vei ira i Bulileka Sanatan College. Ia, na gauna sa lade tiko ina vakatagedegede ni vuli taucoko mai na primary school me yaco na secondary, au kai dau digitaki tu ga o yau meu dau liuliu prefect, head se deputy ni oro ni vuli. Au kai dau makani, au makani tarava bibi baleta ni makani ila na cava matuvatuva ni Alou tu na noqu bula, kai digitaki ni dua na ai Viti me dau liutaki tu na oro ni vuli ruarua i. Sa lai yaco na secondary school form 1 to form 6 mai Bulileka Sanatan College. Au kai saga vei tata. Au sa dei veisau noqu oro ni vuli. Niu sa lako mada i tauni. Sa kai dani au tamaqu i All Saints Secondary. Mo lai vauti ina noqu form 7. Io, na noqu susugi tiko noqu vuli tiko mai arai. Au dau makani mani sega taina e tolu na a. Me yaco mai ni ua. E dua, na cina tabucagi. Ena arua, na vatu ni yayani. Ena atolu, na kutari ni tovu. E tolu na a. Baleta na cava? Baleta ni marama mai noqu vuli, me dratou na tolu na a e. Au tara na dua na ena vakamacala, kai dau ca na wake na athletics bau ina. Rau dra kiti na Aidia dra vaasibo. Io, o tamaqu ma dua na dau tei tovu levu toka i baravi e Bulilea. Kai dau a tamaqu, sa si ata me dua na nomu kena vesa ni wake, siga Vakarauwai, lai eli Gini, me tolu na ka ni Gini mo elia. Io, mamaka ni o yau ece. Marua vei ira na cousins ma dra dau, ma dra tou tiko vata e yau. E toka dau ba arai tiko ni veivakarauwai. Sa dau ca na musu tovu, e toka dau lai pani wala tu i loga ni tovu. Alright. Sa temuni me sema tiko mai ga na ku wewe yani vata indra na we a ku idea. Arai sa lai lako mai na ku vuli, e? Ia na tolu na arai, au mako doro ni mani sega taina. Baleta niu vakayagataka na ku vuli lesoni. I will still remember, na gauna ni tatovu, dau drai liwaliwa, kai vakayagataki au tinaku. Cere, mo vuli lesoni, dua na aua, mai na 5 i na 6. Vata na cina tabu cagi. Arai, e dua na bolebole levu, kau sarava lesu, na vanua tevu mai, na mai yacova ni ua, sa dua na bolebole levu vei au. Ni au masusu ga mai ina loga ni tovu, e ciwa ga na vuvale, kai wavoiti au tu dra ori idea. Arai na vanua au la yacova na qaravi vuli. Ni sa yaco mai All Saints, au sa vakadeitaka sara ga na noqu vakasama. O yau me economist. Au kai dau tu vei tau na economist. Baleta ni sa rui ana sia na qaravi sede i loga ni tovu. Kai a vei ota, na aga sa na solia mai vei cemu na Alou, mo curu ina mo caca ina curuma. E cala, era na cala. Na matai ga ni ana, na solia vei cemu na Alou mo lai vuli ina, ko cikoma. Au a sa matai ni dua na veitalanoa vata i Mistress au na EEC teacher, ma a eti o ia dau a civa ina yacada na retio. Na gauna sa, makai gauna form 6 ina, tou ma lewe vica na kiti ni buli lea, tou makai, kai au ga makai pasi. Makai a civa i mai na yacaku na retio. Au sa lai form 7, kai dua na yavi tou kai lai matavetoani buli lea. Au makani la ni sa tu mai na yacaku na pepa, meu sa lai vuli qasenivuli Lautoka. Au sa curu loma ni valenilotu, me sa yaca na lotu ni matavetoani. Kai a me dua tama kukisi. Ni sa siga sara ga ena, tou sa talaci au ina matavetoani ni valenilotu buli lea. Au sa ida. Ni sa tovolei mai na yacamu sa tu ina pepa. Au sa kai vakadeitaka ni au tamaku. Tovolei vei au. Na vanua ga sa lako mai, lako. E tovolei mo lai economist, na economist. E tovolei mo lai savasava yaya i valiura, lako. Na vanua ga sa lako mai ina, lako. Kai vakadeitaka ni au ni mo lai rogoca mai na yacaku i loma ni valenilotu. Sa talaci au ni tou dau ni vakasala ni matavetoani, meu sa lako i Lautoka. Au sa yaco Lautoka. Sa kai dau vara na ale mo lai yaco mai Lautoka. Au makani sa tei au vakadua i bure. Au sa lai tu i bure, sa levu na bolebole, e laga na tu i bure. Sa lai veisau na drai ni bula, na adaraca, na magiti, sa lai tadola na vakatulewa. But, io, vakavuiveta na vakalevu, ni gauna ga yaco vei cauku na dredre i Lautoka, na lesu mai vei au na gauna ni tovu. Vata na cina tabu cai. Arai kai boost ini au tu meu toso. Sa toso tiko na noqu vuli. Me yaco mai niu, au sa vuli tiko ga. Au sa lesu mai, meu sa mai qaravi, meu sa lesu vakasenivuli. Au kai lesi me dua na ori vuli na yanuyanu i Mali. Dau tolu na veilesi mai Lautoka, matai ni veilesi, Mali. Au sa boi turaga, au rere na vodo waka. A rua ni lesilesi, maka ni veisau, Mali tiko ga. A tolu ni lesilesi, maka vura veisau, Mali. Sa lako ga i Mali. Sa kai mai toso tu na noqu vuli, meu saga meu abaca ena noqu, mai na certificate, e? Teacher certificate to degree. Au sa tevu ni ere na noqu saga tu na noqu degree. So na gauna, au sa dana sara ena tauwailu, sa maka sara ni rawata. But ni dredre na internet na gauna are, ila 2000 I kick off with my work, e? Na 2000. Au sa saga tu ga ina, saga vakamalua mada, au maka ni ila. Na cava na yaga ni BA primary. Au sa toso tu na noqu vuli, sa rawata sara noqu degree. Au lai curu, lade vura USP. Au sa vuli tiko ga, vuli tiko ga. Au sa, e turaga, meu vakaisala tiko ni bera ni mate tamaqu. Sa oti na noqu degree, au sa dana mada i ra na tauwelu ini vuli. Au sa kai vakawati ni dua na turaga, na turaga ni Lomaiviti. Au vakabula tiko na noqu vuvale, tu i Vagadaci. Na bati lekaleka vua na gone turaga tu i Levuka, dau bula vinaka na turaga tau mai Levuka. Kai vakauketi au na turaga na watiku, meu toso ga na vuli. Kai lewa ga vanua cava me tiko kina na Kalou. A sa oti na noqu B.Ed primary, au sa lade sara i so na vanua meu lai qasenivuli ina. Au qasenivuli mai Mali, au lade mai Bobala Indian School, lesu tale Naduri District School, au lako sara i Suva Muslim Primary School, gauna sa vakawati ina. Au sa tu mai arai. Au kai lesu neitou vale, kai maka ni dua na yakiti veitou a tu tu i vale. Baleta na ganeku tagane, sa lai dua vei rau na post ni OC mai Naboro. Sa la'o atu vei rau ia, o noqu matua vei au na yalewa, sa la'o vei rau na defense. Au sa bau ia vei watiqu ni turaga ni loma, e. Bau dredre toka na veitalanoa. Au sa ai vei cena, o yau meu lesu vei rau lovelove. Baleta tio tu ina o tamaqu. Sa vakadonui na turaga e. Sa dana vei rau ka rau sa la'o mai Labasa. Me mai qaravi. Me mai tio vata ita, vata ina. Niu sa mai tio era, sa qai toso vei rau noqu vuli. Meu sa caka vei rau postgrad primary, e? Postgrad education. Caka, sa rawa. Au tio tu Saint Mary's i, sa bai 11 i Saint Mary's. O yau ma kani dei apply post, even though I'm qualified and have those qualifications, baleta au ma kani rai dani tamaqu vata e tinaqu, drau sa rui matua. Na yaco mai na gauna e. Right now, erau e dui tutu tu vata e watiqu. Na turaga watiqu run our business in Suva. Baleta na neirau yakiti, erau ma kani vakaluveni, erau tara na luve i tua'aku. Se baba ga erau sa tara. Baleta ni sa la'o na neirau gone yalewa me lai Bachelor of Law i Suva. So, sa la'o na watiqu, me drau sa la'o, me sa lai ada na bisinisi, me qarava nona vuli. Erau sa veidinadinati vakaveiwatini, qarava nomu tata vata i nana. Io, na gauna e, gauna i, au still, au se vuli tiko ga USP. Au saga tiko me vakaotia noqu Masters in Education. It's a challenge. E vakalevu na bolebole. Eda sarava lesu na vakavuvuli, na imatai ni koronivuli, mada vuli mai ina. Dina sara. E? Ia ni matata ga na imatai ni koronivuli, na kai matata vakadua, na koronivuli taucoko rau dei curu, vatalia sara ga o tamata vu. Ni o maka ni o veluta ina, na imatai ni koronivuli o ma susugi mai ina, ena maka ni dua na velu ni qualification da la'ova tu. Da dau tarogi au na qasenivuli Labasa. Ei, o io sa walili na nomu tutu ena. O dra rai sa vaka post. Dra yakiti vei io. Au kai a vei idra. Na kai lewa ga na Kalou na vanua na dani au ina. Baleta na vakavuavua tu i vei au a yaga cai. Mai wadia lesu na noqu vuvale, vata na noqu vanua, vanua rawa niu vagataina ina, baleta niu ma bula ga mai ina. Au maka ni ila na cava na vakasama na nodra tamata. E so dra dau vosa tani au. E, na vuli ni cava o cakava tiko. Io, na gauna ia, au bau me yavalati au na drai ni veisau ni vanua e mai tao ina na noqu cava, noqu masters. Baleta niu lai sarava lesu na vanua, kau saga o yau, au tawata vei Mrs Simmons. E, au sa dei veisau taina na noqu vuli. Au me sa lesu mada na community. So I just stop it now. Au kai, au dra qasenivuli, o dra young teachers than me. This is my 21 ni noqu yabaki ni cakacaka vaqasenivuli. Au sa bai 11 e Saint Mary's. Io, au maka ni dei cakava dua na post e cava. Baleta, how I value na noqu first school. Au sa dana toka mada ga e rai na kai vatulewa ina na Kalou, e. E rai na talanoa le ga ni noqu vuli. Na vanua sa lai yaco, me yaco mai dua, e. O yau sa vuli tiko ga. O kai raica ni, au raica ni o ratou na dui luve i tua'aku, taciqu. Ni, ena sa muria vei iratou ga mai na sa levu a muria tiko mai. Au kai a vei ira, da vuli. Baleta na dua na gauna, na nomu vuli. Ena maka ni value tai na vanua cakacaka ina. Ena lai value tai na vanua ma susu mai. Na vuna a rai a, sa, a vei Mrs Simmons. Au sa dei veisau tai na noqu passion, meu sa veisau. Meu sa curuma na vanua. A rai ga dua na rai ni vuli. Au qarava tiko mai. So ga tale na kikisi ni vuli a rai, e? Totoka sara ga, donu vinaka. Au taleitaka sara ga na da raica na ka o tukuna mai ya, e. Toso tiko ga na vuli, na vuli me da kua ni biuta e dua na yabaki, se dua na gauna, e, me da tukuna. O me da yacova ga na yabaki qo me sa cegu. Sega, e? Na vuli, ke tiko vei keda na kena yalo toso sara. Ia, au marautaka tale ga na nomu sa, na kena yacana beka vakamacuata, e? It's shifting, e? Na mind shift. Ni sa veisau na nomu vakasama from education, but now going to community or community development. Sa totoka sara ga. Ia na taro tarava, o na vinakata mo mo vakayagataka se mo vakadidike ena ulutaga ya ni community development me sema vata kei na nomu vuli ni nomu masters, se o na via tomana tiko ga nomu masters in education, qai o cakacaka vata kei ira na nomu lewe ni community? Au sa tuvatuva tiko meu na lako i, meu lai dabe mata kei ratou na tiko ena campus Labasa. Au via divert taka noqu vuli me rau sema vata education kei na community. Wow. And right now I'm still undecided. Baleta e sa rui rabailevu tiko noqu rai. Right. Au sa saga sara tiko ga noqu kaukauwa me curuma na community, e. Baleta e dua na activity au cakava tiko na, au cakava tiko na gauna ni COVID, na COVID qo, e, na gauna da sogosogo tiko na vuli. Rawa ni talanoataka vata mai vei keda, baleta ni sa valu tu mai vakalelei vei au o Jupili. Dua na ka na noqu marautaka vaqo, na kerei sara ga o Mistress me na wasea mada na nomu community outreach o cakava tiko, kerekere noqu marama. E tekivu sara ga, e tekivu mai ni erau dabe vakaveiwatini. But na irua kasenivuli ruarua. E kasenivuli vei rau na turaga na watiqu. E kai biuta na nona cakacaka vakasenivuli. E draftsman. E kai biuta. Kai lai tutu i Lovelove na turaga ni Lomaiviti. Me saga o ia, me sa lai veisau nona rai, me sa vagatani mada na drea. Era dau rogo vosa. O tamaqu mada ga kai dau vosa ini ya. Muru sa tamata vuli. Muru kai dau mai tutu i na oro. O tama turaga ya na makarani tu i na oro. Baleta o ya susu tu ga mai i na vuvale vakatalatala. Au kaya ta, na a taucoko dau vulici. E? Da makarani starting ga mai, da tevu, sa tevu sa tu i maliwa lala, makani rawa. Dina sara. Io, na gauna sa lai veisau ina nona rai me sa twist me farmer, sa lai farmer rawa sara na turaga ni Lomaiviti. Na gauna i sa lade sara tiko i Suva, erau tu veiyawa tiko, baleta na kabani e toso tiko na Uber Grog. Ia, baleta na luvei rua e yalewa, o sa cau era i Suva, e? Io. Kai donuma ina na pandemic i. Na kai donuma ina. Au sa kai sarasara tu, au sa kai saga meu sa tio mada na oro. Meu sa cakacaka vata turaga ni oro, o tou tio ga dua na matakali ga dua na oro. Tou ulu ni veiliutai na vusa lovelove. Au sa kai sara meu sa kai vaasa meu. Me tou sa tu mada na kiti valelevu, me tou sa cakacaka mada ga na neitou oro. Tou tevuna i mada ga i na oro. Tatou na i vosavosa tio i tuba, dou lai saga vei rau na i oro i, oro i. Saga mada ga na datou oro. Kai levu neitou vuvale, e da tio na tabana ni matanitu. So datou tio na mataivalu, so datou tio na prison sa lesu mai na oro, tio na matanitu da cakacaka tu ina. Sa kai lai connect mai ara i o i tou. Levu na kasenivuli. Me tou vakayagataki ni tou ga na human resource ga ni tou matakali. Me tou vasaga, me tou develop ina na oro. Au sa kai curuma e so na NGOs, meu vaasala, meu ere vaasala i. Niu curu tu mai na NGO, au curu donu sara tu ga. Au kai adia lesu vei rau au, ina neitou tiotio. Na matai ni activity tou ma cakava, ma saga o yau meu cakava. Meu, as a civil servant, niu cakacaka vakamatanitu, meu yadrava mada na ena maroroi na bula ni tamata ena gauna ni COVID. Sa kai la tu dua na vaaro ni yasana Macuata, me sa yadravi na tiotio, na ena lai maroroi na nodra bula na tamata. Era sa kai cakacaka era i o i tou vata i turaga ni oro. Yadravi na oro. Caka na checkpoint. Sa qai tauco edra na lewe ni oro me dra cula. Dua na activity era. A rua ni activity, au cakava ga loma noqu vale i. Au kai throw ta ina dua na post na Facebook. O a ga na ekiti. E dei online. Me tovola mai na yacana. Au urabui ni gasa na yakiti Labasa, madra siata me online vata io, dra kai online sara tio mo dra yakiti mai Suva. Suva na sori corridors. Au online tani indra kalasi vitu ga wa. Kiti mai Taveuni. Ma dua ga na vula, na noqu sagai indra to me mami online. Mami kai, au kai time ta ini indra. Sa oti e dua na vula, au kai ladeva na neitou oro, me lai ca na yadrayadravi, ni a tako mai na COVID. Au sa kai lai ravere na talei, ni nomu sirova sobu, nodra bula na lewe ni vanua. Au ila ni meu wili a be a dua na article mada ina Fiji Times baleti lovelove. I sara au vosavosa tu i mataba tu ina. Au kai dreti dratou ga na taciqu, dratou tuaaku. Meu kai tala me dratou, sa maka ni gauna me kai vakayagataki o dra tamadatou vata kei tinadratou, me dra yadrava na nodratou oro. Ia cava, o yau e a kiti duadua tiko vei dra tina, tio tina oro. Kai rogo levu tiko na domu. Tou sa kai yadrayadravi, dra cula, yadravi na oro dua na vula tabu vakadua. Bubble, na aga ta voli mai tou sa cava, tou sa vakamuria. Set up tai na policy ni oro. Io ni gauna sa lai ca ina na ani COVID-19 me sa lai ca ina yadrayadravi. E levu na, e vulici vei ira mai loma, e maka ni vulici wale ga na tako mai ni bula ni tamata. E lai vulici na nodra lai tio vata na vuvale, me dra dua na gauna, me dra tio, dra vakabulabula tani na nodra bula ni vuvale. Vakayalo, vakayago, na welfare ni vuvale. E tou lai sarava vei ira o Arai. Kai dau dredre vaka ini tou, o dra na vo ni oro i Labasa. Baleta ni matai ni oro ga ma ca'ava na Arai. Au kai aya vei dratou, da ca'ava ga na atovola mai na matanitu, da dau vakarorogo. Baleta na gauna e ca'ava ina, o ina ka ila tio ga na ena Asia. Ua ni taroga vadua, na cava na matanitu rawa ni ca'ava vei io. O io ga tarogi io tio na ai lovelove, na cava o rawa ni ca'ava o io ina nomu oro. Kai boti o rai na noqu ca'ava na community. Io, e rua na community e dru veivole'ati tio. O dua lovelove na oro, ka dua buli leka, o buli lea. O buli lea, o yau ma susu tu ina. O dru e dru veivole'ati. Io, o buli lea, au wili na yavusa o Kawa, e. O tou na yavusa lovelove. Io, o yau sa dau wili a tu ga niu kiti ni buli lea, baleta ni matutu ga i buli lea na gauna au susu mai. Au kai dreta mai e dua na matatimi ni vanua na Senivono Netters. O ina dulu ga na rogoca na ku vakamacala, madam. Toso tiko, wananavu. Toso tiko, koto mai, koto mai na ulutaga qori. Senivono Netters. Io, e dua na timi ni vanua o Kawa. Madra ca'ava na noda matua i mada, na imami matua i mada. Matubu na ena lovo. Me ra ni timi ni vanua na yacana Senivono Netters. E tokai vakabula tio ga na netball team. Ma kai dua tio na neitou, na theme ni netball. Na theme, au madreta mai na gauna ma ca'ava ina noqu postgrad course, na sustainability, e? Au kai bulia mai e rai e dua na theme ni timi, sustaining our values through netball. Au kai a tio vei dra na lewe ni timi. Na noda maroroa, na noda itovo, na duidui drai ni bula dra bula ina, se vanua, lotu, se matanitu, e vakabibitai ina na noda maroroya tio na ena itovo. Au kai dreta mai na netball team. E toka sa, e toka sa lai ca'ava tio so na fundraising me ca ina neitou rara ni wake nodra na kiti sa. Dra kai dau ca na competition ni loma ni oro vakamatakali. Me upgrade tai na neitou rara. O io, wake ga mai na matakali. E o vakawati vei dua na matakali, wake ga mai na matakali arai. Kai dau yacani timi tio na matakali, e. Team Wailailai, team Matakuta. Io, o idra dra guna wake. O dra guna fundraising dra. Io, o yau dau dabe. Au kai dau vakaraca to'o vakamalua. Sa dau ca na neitou evaluation ni netball netters after the competition. Au sa kai dau aya vei dratou e dua na a. Au sa kai a, mo sarava mada na toto'a ni nodra tio na lewe ni vanua through games. Eda duidui na vanua, e maka ni dra sema tio mai vavanua na veimatakali, baleta bea na duidui ni vanua, baleta bea na kakawa ni loma ni tamata, baleta bea na duidui ni lotu, ni sa ca na wake, o na raca. Ni dua na spirit duatani e dreta mai na wake. Dua na, au kai a tio vei dua na marama dau vunau, baleta ma to'o tu ma dua na yavi mai na oro. Kai vunau tio na marama e. Kai lala na vale ni lotu. Ma kai dua na turaga ka tavola bau i vei au. Mistress, a kiri na lali, kai lala na vale ni lotu. O a civa na wake rara, kai oso. Oso. Right. Au sa kai bau i vei turaga arai. Na veivakalotutaki kei na veivakatisaipelitaki e rawa tale ga ni caka na rara ni qito. Baleta na nomu sustaining your values through netball. Au qai dre mai na netball, baleta niu raica na youth e tabili mai. E? Dina ni dra waki ga dra marau, ia dra marau, dra sa veivoleati na tamata. Levu na ka ra vulica kina, e? Dina sara. Duidui nodra na qase, me kua ni kau mai vei keda na gone. Ne, na duidui. Ara, e dua vura na community outreach ma cava. Baleta ni la, e dua na way of empowerment is going down to through sports. Yes. Dina sara ga. And you bridging that gap, e? Na kena vosa beka vakaperitania ya, e? You bridging the gap, you bridging the community groups vei ira na qase cake, e? Vei keda na gone. Qai kauta vata mai. Totoka sara ga, au nomu vakamacala tiko nikua, qasenivuli. E dua tale na marama, au nanuma tiko mo drau, se vata drau sa veikilai tiko beka. Dua na marama ni koro Tamavua. O Semai Malagilagi, e cakava tale tiko ga o koya na program vata qo, ia valataka tale ga o koya na volleyball. Ia sa mai noqu vulagi oti na marama qo, au nomu talanoa tiko, au gadreva sara ga mo drau na sota ruarua na marama qo, au taleitaka na nona, na yalo e kauta vata mai, lako vata sara tiko ga na ka o ni vakamacalataka, marama qasenivuli, e, ni kauti keda vata mai, veiwasei vei ira itabagone. Na qito. Io. Ni sa lako mai na itabagone, sa qai lako yani na itukutuku eda vinakata me rogoca. Au taleitaka sara ga na ka o wasea tiko qo. Totoka. Ia, e na qito, e? Na gauna sa lako mai kina na COVID, era sa kaya ira na gone yalewa, sa sega na qito, na cava da na cakava? Keitou sa qai dabe, keitou na Senivono, koya na qase toka, keitou sa qase toka. Keitou sa qai cakava e dua na program, keitou cakava tiko na gauna qo. Nodra talevi tiko na, nodra talevi lesu vei ira na vada, o ira na tauvimate, o ira na single mothers, teenage pregnancy, vata kei ira na malumalumu, na veivakarauwai kece, me keitou talevi ira na ka ga ko ra na solia, keitou sa wasewase tu, ko nona na valawa, ko nona na ka qo, na ka qo. Ni veivakarauwai me keitou talevi na vuvale ya, sa tiko na tou timetable. Io, na macawa sa oti, sa era sara mai dua vei ira tale na tou lawalawa. Me sa tevu, me sa wawa mada, me da tokai tevu na yabaki vou. Sa ai sa rau, sa donu. Baleta sa da lako curuma na vula ni osooso. Sa tovolei oti vei idra, da sa cikoma. Arai, me January, ni tevu na iga na vuli, tou sa kick off ira ena talevi. O idra na lewe ga na noda vuvale, e? Da dei lai solia sara tiko na loloma sara i vale ni lotu. E? Na nomu, au maka ni ila, na cava na vakasama, but na noqu vakasama, da taleva na noda vuvale ga, o ira ra leka tu. Baleta mo na lai solia vei ira e dua na vakacegu mo ila ni tiko na nomu isema ni veiwekani lomaloma ni oro. Au taleva, o tou sa taleva oti e vica na vuvale. Ara e dua na community activity o mo cakava tiko. E dua vei ira, na vakayagataki na nodra hidden skills na yalewa i na oro i Bulilea. Ena tali na iu'u, na kuta, e? Ni o na sarava tiko na gauna e lako mai kina na turaga na Tui Macuata, vata ena president o Viti, o na ra sarava tiko na tiotio ma tio ina Subrail Park, ia na mawe ni ligadra na marama ni vanua kawa. E sagai me, au saga, au qai dolava e dua neitou, na dua noqu check the page, o Ade i ota mai, me ota mai na page arai. Io, meu ila o yau na cava na details ni a ota mai. Au qai dau virita na ga vei iratou na marama. Au qai, na ota i, baleta na cava, me vu e mia wale tiko ga na nomiu customers, e? Sa na hidden. Au raica ni dra sara, au sarava idra, dra taleitaka ina. E laveta cake na nodra yalo ni saga na nodra resources, what they have to earn their living. Yes. Io, e dua na au raica, au sarava, e maka ni rawarawa na nomu siro sobu mai na tagedegede ni vuli o tiko ina. Mo siro sobu ira, maka ni rawarawa. Au dau vakasama, au dau veitalanoa vakalevu vata ni dua tu aku tiko na defense. Erau dau veitalanoa vakalevu, ka dau ayo vei ni cena. O ida na civil servant, noqu vakasama na code of ethics, e rawa ni da lai vakavuleka, e rawa ni da lai vakatubu asia i lesu ina oro. Io, na aga me tio vei ida, da siro sobu ina level ni bula tio ina, ida na noda lewe ni vanua. Amen. A rawa ni vakoroi. A rawa na doctor tiko mai. E au maka rawa ni siro lesu, me dra raica na lewe ni oro na Asia. Ni nomu sa lai tutu mai dua na vanua, o ia mo sa vurevure ni yaloyalota vata na veivuke ena oro. Na vuna rai, o ia au maka ni interest tu na Vakeketi Post, se, e sa dau levu na offer lako mai vei au. Maka. Na gauna au curuma na NGO, au curuma e dua na NGO, ena sagai me curumi na veiorooro Labasa. Sa kai macawa sa oti ga tou saga me tou sa lewe vica na yakiti. Sa tevu na icuru mada ena veiorooro. Tu na leqa levu au sarava, au na yakiti ni Labasa. O tamaqu dra ilai idra vakadua dra i Labasa macawa tu e. Io. O yau ni sa, au sarava tiko. E maka tiko ni a bo vei au. Odra na noda turaga, odra na marama, odra na yakiti na veiorooro, noda oro. E maka ni matata tiko vei idra, na sa levu ca me dra muria, me dra unea ina na veivuke ni matanitu me lako vei idra. Me dra ila ina o idra na course cava me tara na luvedra, me dra toso ca ina nodra vuli. E? Me vukea na nodra tiko bulabula loma ni koro. Me vulei idra na malumalumu. E malumalumu tiko vei au na au sarava. Na nodra vakayadrati, me dra ila na lewe ni oro, na sa levu cava dra muria. E? Au vosa tiko, au maka ni wili, ni tiko vei au na matanivola se cava, no. Maka. Au tiko na yalo, e? Io, na yalo. Na yalo. Dau a yago tamaqu. No sa qarava e dua na itavi. Qarava sara na yalo gusia. E? Na gauna ga o sa yalo ca ina, o na maka qarava asia nomu itavi. Se mo veisisivi, mo e, au siata na i me ra ciau ca e dratou i maka. Maka. Na vuna rai o ai ina, e rui, it's a challenge to go down, mo la o sobu i ra vei idra lewe ni vanua. Mo la i tio mada vatai idra. Unu a kona vatai idra. Volleyball vatai idra. Tei raisi, tei raisi vatai idra. E wake na bitibiti, wake na bitibiti vatai idra na youth. O ina kai vulica mai ina. Na cava e leka. Ina, but sa levu na leka sa babasi na doro. Dina sara ga. O na rogoca na nodra veitalanoa, e? Qai dau caka na bose ni koro, bose vakoro. Sa ra sega ni basika yani tabagone, e? Sa ra tiko ga mai o ira na qase. Sa na gauna so na bose vakoro, e yali na marama. Ia, ni caka na veika vaqo, qai caka na qito, ra tiko sara ga kina, ko ra sara ga ra gadrevi. Sa totoka sara ga. E vica vei ira na qasenivuli, e tou veitacini tu ena oro. E tou cakacaka vata tiko. E tou qasenivuli tu ga na dua ga na orivuli. E rau veitavaleni ga vata tagane, ko dau veku. E rua na community, e tou kai saga me tou sa veivuke ina, e. Veivuke lovelove, veivuke bulea. Because we have the heart in that village, but e tou mai masusu tu ga era. E kai saga me tou sa dreti idra na youth. O idra na youth, o idra na sa bili rai tu. Kila me dra sagai me dra vakacacataki noda farm, noda teitei, dra saumi, me dra lako vei so na workshop kikisi, me dra lai unea mai ina na. E tou kai raica tale ga na vica na gauna ni COVID. E tou raici dra na kei tagane kei yalewa, dra toso vata sara ga mai. E? Eda dau dusi. A sa sivia na vanua ko na cati o ena. Io, o ira bau ila, e dua na connect, e tio i loma ni vanua arai, e bind na youth. Ua ga ni raca na part ca. Dreta ga mai era na part sia, qai vakayagataki na part sia arai mo develop ni dra ena lewe ni vanua. Yes. Ka dina sara ga, yeah, that's why. Au sa lako tiko na master's program, au kai saga. Au sa stop mada. Au sa sarava mada na o. Dua mada na cegu, na cegu lailai sara ga ya, cegu taro. E lako tu kina nomu vakadidike, totoka vakaoti, man. Au sa taleitaka sara ga marama qasenivuli na ka wasea tiko qo, na levu ni tamata, tabusaka ena ra vakarorogo tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka. Na nomu italanoa mai lovelove, ena tara na noda bula na iTaukei. Koya au taleitaka kina na program qo, marama qasenivuli, e. Na nomu mai talanoataka nikua, keimami vakila kece, o vosa, o sega ni vosa tiko ga mai ke, me nomu vakasama se me gusumu. Da vakila ni lako sara ga mai yalomu, na veika wasea tiko nikua. Totoka vakaoti. Sa. Au sa qai vakadinadinataka qo na vuna e solia mai kina na yacamuni o Jupili. Vinaka vakalevu o Jupili Simmons. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Kena ibalebale na tolu na program qo o cakava tiko na netball, sustaining our values through netball. Na kena ikarua na nomudou veisiko vei ira na marama yada, vei ira na marama tubutubu lewe dua, o ira na yada, e. Kena ikatolu na nodra tokoni na talitali se na cakacaka ni liga. Io, e va tiko, e va. E va, na cava na kena ikava? Na kena ikava, e a vaduria e dua na evacuation center na Quta i Nakoro, i Lovelove. Keitou lewe ciwa tiko na vuvale, e? Vaduria. Kai sa matua. Kai veisiga, o yau tiko ga vata i ta. Kai dau aitebou io ia. Lolo, me caa, me caa na aena niu sa bula. Na Quta sa bai 78. Me caa, au sa vaduria rawa vei mutou, sa maka toro ni cava na lalaga, maka ni cava na floor. Sa kai bula e dua na tou komiti, e tou sa kai komiti ga, vakaveitacini, vakaveitavaleni, vata i dua na, ira na dui watitou. Vei meu na vakarorogo tiko mai ni yavi ni ua, na macawa rua sa oti, macawa e dua na tou soli night, macawa ena Odamu, macawa na sigidrigi. E dua tu na tou matasere e Lovelove. Voqa Domoni kei Savulelele. Voqa Domoni kei Savulelele. Voqa Domoni kei Savulelele. E, sa. Keitou sa kai veivosaki vakaveitacini, veitavaleni, vakaveidauveni, vata ira na dui watitou. Me tou sa vakayagataki iratou ga na neitou tavaleitou, o tou laga sara tiko. Me tou sa saga, me tou sa na vakaduria na vakaotia na evacuation center. Tou soli ga vakaveitacini, tou cakava na ena concert. Au kai raica ina ni dua vei ira na network kaka, e dui tou vata mai na veitacini. O ka e tau vei dratou. E duidui tiko o dratou na tamadatou, o datou me ua. Baleta dratou sa matua, sa oti dratou gauna ni qaravi itavi. Tou sa kai toso tu, me yaco sa tu, ni tou evacuation center, sa ca tu, sa toso vuri tiko ina ena qaravi na ena vakasagai na ilavo. Io, vakayagataki tiko ga na human resource ga o tiko tu ga vei tou. E tou dau maroroya dratou sara vakalevu neitou vasu. Baleta o itou le gasa. O dratou na neitou vasu, dratou e kiti liga kaukauwa neitou vuvale. Tou ke dau vaka, tou sa vakayagataki dratou, tou tiko vata, tou maroroi dratou, baleta ni o dratou e liga kaukauwa tiko, tou makare dratou rawarawa. Sa tu na neitou olo, tou sa kai vakayacana me Maleau Evacuation Center. Maleau. Io. Dua na siga sa kiri a tota. Eda dau ilai au tu ga na yaca Lolo. Lolo, sa tu tu mai vei. Au sa tara na talevoni, au kai bau i vei tamaqu. Ta, au tu sara tu ga mai ina Gasauva. Sa dina. Kai bau i o tamaqu. Sa dua na kiti lako vakagogo i. Au sa kai bau i ta. Vuka na bebe. Io, wawa. Mo na lako vakagogo i na kai lesu vei au vei rau atu. Na gauna sa lesu na Gasauva, ma lai ca e dua na disaster awareness program. Ratou mai na Gasauva, na preparedness program. Ya, me Udu Point. Udu Point tale, lesu tale mai Labasa. Au sa lai sarava tiko mai rai na talei ni a e tu, da makatoni i lalo mani oro, ra da vakayagataki ina, e mai tubu na development noda oro. Au sa kai lesu mai vale, sa kai dabe tale o dratou na komiti ni oro, me siata me adi mada mai. Me da vakavulici, a cava na vakavakarau ni cagilaba. Me uni sa totu mai Udu cagilaba, o kai vesu nomu vale tu Lovelove. E? E adi mai na program. E so na mataqali program bara, ina tuvatuva bara, me adi mai noda oro. Me da mai vakayadrati ina. Vakabibi o ida na iTaukei. Da dau makamaka tu ni tara vakabibi na vakasala ni dua na a. E? Da tou kai dau taro mai na tamaqu. Kai ca ni neca na sa levu. Kai ca vakaoti ni neca na evacuation center. O yau na kiti, ua kiti tiko vei tou. Ia dau rawa niu vosa vakadodonu, e. Au mo dau era veivosoti, e bo vosa, au vosa baleta, e. Se u vosa baleti dratou. Au ka era lega vei dratou. Datou ua vadua ni taroga, na cava na cakava na matanitu vei datou, se cava cakava o Oro Arai vei datou. Se cava cakava o Arai e. Se o Idea Arai na cava me cakava e. Ua ni taroga. O ira nomu cakacaka ga, qarava tiko na nomu itavi. Cakava tiko, cakava tiko. E? Ia na gauna i, e tou vakacegu sara tu ga. Baleta, tou cakava ga, sa tatasovesove ga mai na. Qarava ga na yalo mai na katuba, e? Sa tadolodolo mai na katuba. E dua na au kai vulica na gauna cakava ina COVID-19 program ina Oro. Vata i turaga ni Oro. Dua na au raica. Au sa kai vulica ina ni NGOs, na matanitu, other donors, o ira sarava sara tu ga na o post-aina na nomu page. Ena balebale, o ni post vakaveitalia, o ni comment vakaveitalia. E? E sa lomamu dina mo ca'ava e dua na nomu oro, ca'ava sara ga na yalomu dina. Da na imaliwa la me dra raca. E sota vola toka. Sa keda vakarara'a vei ira mo tona, ai lovelove, da na i, da na i. Ka sara yau, da na tena vakarara'a yani. E? Mo tou rereva ina na mate, da, mo tou rereva ina na mate, mo tou sogosogo ina. E? Toso tiko ga na nomu karava. Io, karava ga. Na kai lewa ga na Alou na cava solia mai na nomu oro. Dina sara ga. Ia mo karava tiko ga na yalosia. Sara. Are na the beauty of the community, e? Dina sara. Na kena kalougata na qai lako ga mai, vata kei na so na gauna da dau rai tale vakayawa, e? O cei mada me cakava qo, o cei me cakava qo. So na gauna, the human resource is right there with you. E? Yes. Keda ga meda rai wavoki, meda raica o cei soti e tiko e loma ni koro, ena ciwa na vuvale qo na cava eratou rawa ni cakava, sa rawa ni o tekivu sara ga mai na lewe ciwa ya, e? So it's quality over quantity. Io. E dua tale na program au cakava sa bera na COVID, sa oti. Dau dua tale na program vakaveiwatini na WISE intervention program. Dina. Au vakayagataka vei ira, vei ira na ikiti buli lea, o nodra kalasi ono, vitu, walu. Every Thursday, Friday, nodra vakavakarau nodra exam. Thursday, Friday, Thursday, Friday ni yari, e me keda revisional class ina. O tou, o yau, tai noqu cousin brother Lepani na kalasi vitu, ono, vitu, walu. O dau veku, o i keda cava wale ga o i na reading class wale ga. Me reading wale ga, drakiti na oro buli lea. A ga dai read, na atu na potu i vale. Without pain. So you're doing it for love, e? Na nomuni kauaitaka na lewe ni vanua, totoka. Ai, sa. Because na dua gauna o ira na celu taini, o isa, o bebe wara, o na a, o momo a. Ma vakavulici au na a i. Na yaco na gauna, dua na gone qori ena lai vuniwai, dua na gone qori ena lai nasi se pailate. Eda sega tu ni kila na dina na nodra ituvatuva, e? Na ituvatuva ni Kalou, totoka. Au vulica ni sa gauna o curu kina, mo curu lesu ina community. O ia mo vulica sara ga na bula sara ga ni tiotio arai. O kai rawa ni o vulica mai na cava na leka, na cava na benefit, na cava na vurevure ni asia mai na tiotio arai, e? Io, na levu vei ira ga na emu meca. Isa. O ia, na levu na emu meca. Dina. Edra na vosa, edra na dusi io. Na ga mo ca'ava, cikoma tio. Cikoma na emu meca, rogoca. Kai ca'aca taina mai ina me source of strength, ni mo toso vei roi mada. Na vuna rai, e mai stop tu ina noqu ca masters in education. Au saga meu muri me dua na track, me rawa ni drau vakayagataka mo na level sa taina, io, io, vata na noqu dei curuma na community, e? Arai. Totoka. E, sa raica. Au taleitaka vakalevu na nomu tukuna mai ya, e, na tu na kena meca. Na ka vinaka kece ga eda cakava, marama qasenivuli, e, na tu na kena meca. Au taleitaka na nomu vosa ni vakadrea, e, ciqoma na veika e cavuti mai, mo vakayagataka na veika o rogoca me ivurevure ni kaukauwa vei keda, e? Me kakua ni vakalailaitaki keda, se cava? Cava mada nomu ivakasala vei ira era vakarogo tiko mai qo, vakauasivi ira na itabagone era vakarogo tiko mai qo na VSA Viti, se vei iratou mada ga na gone mada ga era tiko mai Bulileka kei na koro voleka na vanua o sema tiko mai kina qo, marama qasenivuli, ena bibi ni cakacaka vata kei na yalo vata. Na vakalevu, Doctor T. Vei meu na luveku, na taciku tiko mai na Orobule'a Lovelove. Na noqu tina vakaturaga i Labasa. Da na dau ciba taina na noda vanua. Au kiti ni Labasa, au ciba taina niu kiti ni Labasa. Io, me da dau varataina ka bula taina na vakarau va Labasa. Dau ai vei coko tamaqu, no sa ai Labasa, varataina ai Labasa. Varataina ena vakarau. E? Noqu vakasala me mutou na yakiti. Mutou tio mai na oro, i Bulile'a, i na yavusa o Kawa, na yavusa o Naua, noqu yavusa Lovelove. Nodra na yakiti noqu vanua i tina i Labasa, dua ga noqu vakasala. Da vulica na dredre da sotava tiko na gauna ni ua. Vulica na dredre, arai, u ni toso i muri. Tuca e la'o. Toso tiko i mada. Ia mo tamata dau vakarorogo. O na maka ni rawa ni na toso i mada, e sotava na dredre, o kai maka ni dau vakarorogo. Na gauna qo sa maka ni vakarorogo, na maka rawa ni o toso i mada. Io na back off. Baleta na dredre, arai sa stop, sa tarovi sara ga na toso. E? Meda tamata kaukauwa, meda ailabasa yalosia, meda ailabasa liga kaka. E sa maka ni ca'ava e dua na ailabasa na itavi ailabasa, io ca'ava ni ailabasa. U ni raivi rau i muri, toso ga. Colata na itavi ni vanua, colata na ena lotu ena yalosia. Yalosia tio, ni o sa yalo ca ga. O sa na maka ni rawa ni o toso i mada. O sa na maka rawa ni karavasi na itavi e dodonu mo melota ina nomu vanua. E, na kai asia ina nomu veiweani, rabailevu, o io veiweani ina. Na lotu, na matanitu, vata na vanua. Ia na a tolu na a bibi. O mo kai rawa ni ologi ida vata meda ailabasa sia. Meu vosota na turaga na Tui Labasa ni na vosa tiko. Ni vakatanitani na Tui Labasa baleta au cibi tani na noqu vanua. E maka ni dua ca'ava, au na tu ko ca'ava. E? E o kai la'o ga i vagadaci loma i Viti meu leva i e. Baleta niu va'awati na au na kai ai loma i Viti vei iro. Ia ni sa tutu mada ga i Labasa, sa ai Labasa mada ga. E? So, tara na dredre, u ni toso i muri, vakarorogo, toso i mada. Dana tani na aca, tomia ga na asia. E? Toso tio. Ni sa kere ira caroba, tara nomu yaya ni caca, toso. Arai ga e dua na vasala, dua na vasala, tou na kiti mai na oro ni bogi ni ua, tou na vakarorogo beka tio mai. Vata mai na kiti ni Labasa, mi vakarorogo tio mai na veiyasai vuravura, tou na tio i dela ni yavu. E? Vata mai o na ai Labasa, ra ai kawa, tio tu ena veivanua ni caca eso, na noma tio, na dua na gauna, da na lesu taucoko mai na oro. Au nuitaka ni na so na vakasama au wasea ni yavu ni ua, ena vakaibalebale vakalevu. E o dei tara ga na asi o tovola atu. E o nanuma ni maka ni asi, e ni maka ni dua na yaga vei cemu na au tovola tio atu, ua. Baleta na digidigi na noda. Io mo ila. Na noda identity na varataini ida ga. E? E o da uvi bua, uvi bua tio. E o da unuma na matai ni bilo, unuma tio na matai ni bilo. E o da veikara, veikara. Io, na a bibi ga mo tovola vei ida, ni bera ni oti na veikaravi ni bogi ni ua. Mo ilai o cei o io. Ina nomu vanua, lotu, matanitu, who you are. No sa na ilai o ga, na kai rawa ni taraca e nomu yaya, ko toso i mada mo cava na caca. No na maka ni ilai o na vanua donu mo matata ina, o na maka rawa ni toso. Na a bibi ga na oti ni a dui vakasala ina. Ilai o rawa mada na nomu vanua, kai rawa ni o tara na nomu gutugutu, mo toso mo caca ina. Arai ga madam, na valevu. Totoka, totoka. Sa rogorogo sia dina na daru mai veitalanoa nikua. Sa rui vinaka na Kalou na nona digitaka na tiki ni gauna oqo, marama qasenivuli, me daru mai veitalanoa, veiwasei kina na vakavinavinaka sa gole tu mai qo vei ira na veiwekani era sema tiko mai qo na veiyasai vuravura. E sa vakavinavinaka ga mai ena totoka kei na matata kei na nomu vosa sara ga mai na loma ni utomu mai loma. Eda rawa ni vakila sara ga o kemuni marama qasenivuli, dua na ivakaraitaki vinaka vei keimami na vakarogo tiko yani qo. Sega wale ga vei keimami na marama, vei ira tale ga na turaga, vei ira na cauravou, na goneyalewa era vakarogo tiko mai nikua. Na bibi ni noda dau vakarorogo, toso tiko ga i mada. Vei kemuni na turaga marama ni Labasa, meda kai Labasa yalosia, colata na itavi ni vanua, yalosia tio. E totoka vakaoti na veivakadre mai vei marama qasenivuli, e me tiko ga na yalosia, e tiko ga na yalosia, na noda digidigi, ena tiko eso na veika dredre eda na sotava, eda digitaka na ka vinaka, toso tiko ga i liu. Toso tiko ga i liu. Vinaka vakalevu marama qasenivuli na gauna totoka mai solia ena siga nikua. Soli tu qo na gauna vei kemuni marama qasenivuli, ke tiko eso o via vakabula vei ira se o via vakavinavinaka vei ira, o taleitaka dina na nomu cavuti, o tiko nomu itubutubu, ke rau vakarorogo tiko mai nikua, vakavinavinaka vakalevu vei rau ena liga ni veisusu vei kemudou na veitacini e vale, dina ni o gone duadua, Laurai toka vei kemuni na yalo ni sasaga, na yalo ni via cakava e dua na ka. Vakavinavinaka tale ga vei na turaga watimuni ena nona veitokoni vei kemuni ena vuli vata kei na sasaga ni nomudrau lesu tale yani i Lovelove. Vinaka vakalevu noqu marama, kena gauna oqo mo vosa ni vakavinavinaka vei ira o via vakabula vei ira na gauna oqo. Vinaka. Na vakalevu sa mai cava na noda veitalanoa ni yavi ni ua. Cavuta na vakavinavinaka levu na Labasa USP Campus, Mrs Simmons, na nomu iyau veivakabauti, na nomu iyau digitaki ni au me dua vei ira na veitalanoa na Kriti ni Macuata ena vatavata ni veitalanoa. Na vakalevu Doctor T, ni rawa ni da daru mai tiko vata ni yavi ni ua. Na vakalevu na dua na program meu dolava ka rawa me tadola rawa ina na matada na awe taukei ena duidui vanua eda dui tu ina. Au vakavinavinaka vakalevu rawa ga ni yavi ni ua vei cena na Alou, Alou bula, o e lewa na a tauco. E maka na Alou, e maka ni soli tiko vei ida na confident na vanua da sa yacova. Vakabula tiko atu i na turaga na tau e bola tagane, Tui Macuata, na president levu ni matanitu o Viti. Meu bulasia na turaga. Vakabula tiko ga atu ka vakanuinuisia tiko vei meu na luve i Labasa, Tui Vanua i Caca i Viti Levu, vei tana veivanua tani. Mami sa vakabula tiko atu i Labasa ka vakavinavinakataki tiko ni rawa ni meu sema tiko mai. Da yalosia tiko ni da ai Labasa. E, ai Labasa tamata yalosia. Vata ei na yavi ni ua vakabula tiko na noqu vanua vakaturaga o Kawa, na Kawera, na vanua vakaturaga Lovelove na ua, na vakalevu sara na veisususia ni da ai Kawa. Na vakalevu na noqu vanua au vasu ina kau dau cibita ina kaka sara ga na vanua Vaturova. Au turaga Tui Vaturova, noqu dodo tabu vanua au vasu turaga ina i Burenilau. Na vakalevu na veisususia mai vei tinaqu vanua drodro mai ina noqu wai ni sucu. Na vakalevu i noqu dolodolo tabu i Nadogo Sakani. Mutou mai na sasa, mutou na noqu vasu, sa vakavinavinaka na vakalevu ni saravi tiko na vuvale, a maka ni o yau ga au vosa tiko e, o ida tauco. Ni vosota ni veilaroi tiko noqu vosa, au vosa ga bau i vaLabasa, au sa vosa bau e vaVaturova. Ni vosoti au e, era na vanua duidui au sema tu ina. Noqu vuvale i Toro o Cei, ni o na turaga na Tui Nadogo. Noqu vuvale turaga Tui Namua. Noqu vuvale i Namau mai Dogo Tui. Mutou bulasia. Sa ra carai, sa rui sema sara ga vakarabailevu na vuvale. Au sa vakavinavinaka vakalevu ni saravi tiko rai na noda vuvale ena veisusu, da dui susu mai. Au mani sentaina na vuvale turaga na italatala Tabacakacaka Labasa, talatala Tevita Mau na vuvale, na vakalevu na veikaravi ena loma ni tabacakacaka. Na noqu vale levu i Nukualofa, turaga Tui Labasa, meu bulasia, na vakalevu, tou sa loma tu atu na noqu vuvale Lovelove. Vei meu tauco sara na kasi ni lotu, na vale ni titi ni lotu i Labasa, sa loma tu atu, da sa noqu masu me noda vata na marau ni siga ni sucu, ena yalougata na yabaki vou, da yalosia ni da vakarau tadolava vata tiko e dua na yabaki vou. Vinaka vakalevu. Isa, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Marama qasenivuli Ana Sorovi Wise, na nomu mai sema vata kei au na yakavi vinaka nikua. Taleitaki vakalevu sara na nomu mai veiwasei nikua. Veiwasei sara ga na yalomu dina, ena nomu yalo ni veikauwaitaki, na yalo ni loloma, kei na veivakalougatataki o ni mai wasea vata kei keimami taucoko ena siga nikua. Vakavinavinaka tale tiko ga vei qasenivuli Mrs Jupili Simmons, vakarorogo tale tiko ga qo mai Labasa, vinaka vakalevu noqu marama na nomudou veisemati tiko, veisemati mai na yasana o Bua, qo sa toki mai ki na vanua e saini mate kina, ki na vanua o Macuata, e totoka vakaoti. Vakavinavinaka sara vakalevu, e nuitaka tu ni na yabaki mai qo na dua tale na gauna me daru veitalanoa tale kina, noqu marama qasenivuli. Kevaka e tiko tale na nomudou porokaramu mai Lovelove, au vinakata mo na mai wasea na noqu porokaramu kerekere, veitaratara ga mai vei au, au na lomasoli me daru mai veitalanoa. Ke tiko so na veitalanoa ni sema vei na so na NGOs, se sema tale ga vei na so tale na turaga marama era veiqaravi tale tiko ga vakataki kemuni, au na tu vakarau meu na veivuke yani vei kemudou na vuvale kei na koro totoka mai Lovelove. Vinaka, vinaka vakalevu sara, sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudou kece, daru na qai veitaratara tiko. Vinaka saka, ni kalougata. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Loloma sara vakalevu vei rau na qase i vale, moce mada. Na saka. Naka. Sa totoka vakaoti na veitalanoa kei marama qasenivuli o Mrs Ana Sorovi Wise. Vakavinavinaka sara vakalevu ni mai sema tiko vei keda na siga vinaka nikua. Sa mai cava tiko na neirau veitalanoa ena yakavi ni siga Tusiti, sa oti tiko na 7 ena 9 na miniti ena gauna mai Viti. Au kila ni dua na vanua oqo na vakarogo tiko mai kina na turaga watina, vakauasivi na bisinisi e rau veiqaravi tiko kina na Uber Grog. Uber Grog, e? Uber Grog. Vei kemuni na vinakata mo ni sema mai na Uber Grog, rawa ni rai na Facebook, marama qasenivuli? Uber Grog, na group, na page ga na Uber Grog. Okay. Uber Grog. Oh, okay. Uber Grog, vei kemuni na vinakata mo ni rogoca so na kena itukutuku matailalai, ni gole ga ena Facebook, tiko kina na nodrau bisinisi vakaveiwatini, kevaka tiko na nomuni veitokoni vei rau ena kena qaravi tiko na vuli, kei na tokoni tiko ni veiqaravi na luvedrau gone yalewa, ni qai veitaratara ga yani ena Uber Grog, totoka vakaoti na rai ni bisinisi vei keda na iTaukei. Ena gauna oqo ni COVID-19, da marautaka ni rau turaga marama veiwatini, qasenivuli, ia rau sa lesuva tale na qele ena kena teivaki na qele ka tekivutaki tale ga mai kina na rai ni veiqaravi vakabisinisi. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamau tiko yani vei kemuni taucoko sara, eda na qai sota tale tiko mai na siga ni mataka ena 1 na kaloko ena siga levu, ena da na veitalanoa tiko kina kei na dua na turaga dau talitali. Eda na qai sema tale tiko mai na siga ni mataka. Sa yawa dina o Macuata. Totoka vakaoti na veiqaravi ena yasana vakaturaga o Macuata. Au sa vakamoce tiko yani qo ena vanua vakaturaga o Hawaii. Ni moce, ni moce mada. Naka. Moce mada.